Kalau kalian mau simple, aku saran nyusunnya dari bawah aja. Ini kebetulan kita Hai guys, welcome back. Kali ini aku kedatangan paket. Nah, ini tuh paket rak sepatu. Ini aku beli yang 6 susun dan bakal di unboxing sama si Koko. Oke, mulai. Seperti biasa karena ini itu paketnya gede banget, jadi minta tolong suami saja. Hati-hati tajam. Ini mau pilih rak sepatu yang biasa aja. Yang penting ada rak sepatu, soalnya kalau mau beli yang gede takutnya nanti usung-usungnya repot. Gak terlalu kelihatan ya di kamera, cuman setengah. Ada berapa kaki tuh? 3, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 13. Hah? 13? Berapa yang? Muzang ngikut-ngikut. 12. Oke, mulai ngerakit ya, biar si Koko ngerakit aja, bagian aku cuma dubbing aja. Oke, di sini Koko mulai ngerakit ya guys. Yang pertama kita itu salah ngerakit, jadi kita awalnya langsung kayak gitu tanpa ngeliat gambar. Ternyata setelah kita lihat gambar kita salah, jadi kita mulai masukin. Dan setelah itu kita masih salah coy. Jadi bagian putih-putihnya itu salah, kita salah masang kayak kebalik gitu. Akhirnya dibenerin lagi. Ulang lagi. Pantas ngeliat review orang kok katanya cuma bentar, rakitnya kita sampai 1 jam, ternyata karena kita salah. Jadi kita mulai dari awal lagi, berkali-kali lagi gitu guys. Terus karena kita juga beda pendapat dan beda pemikiran juga, plus manual booknya itu kayak ya seadanya gitu, jadi kita harus mikir sendiri gitu guys sisanya. Nah, ini udah mulai kebentukan ini untuk kanan kirinya. Ini kalau kalian mau simple, aku saran nyusunnya dari bawah aja. Ini kebetulan kita langsung dari pojok kanan kiri. Nah, ternyata itu malah bikin jadi susah. Ini aku cepetin karena biar kelihatannya simple aja tuh ya. Tuh kan ini ribet banget ya guys. Jadi kalau kalian ngerakit jangan sampai kayak kita gini, karena ini nyusahin banget asli. Lebih baik dari bawah aja, satu-satu aja biar lebih simple. Udah deh jadi. Nah, ini manual booknya gambarnya kayak gini, dan nah kayak gini nih. Nah, ini sampai atas. Dalamnya di spill yang dibuka coba. Nah, kayak gitu. Dia ada kunciannya di situ ya. Aman nggak? Ya, kalau mau aman ya dirapetin lagi, dikunci agak tengah. Nah, ya kurang lebih gitu ya guys. Nah, buat kalian yang mau cari kayak gini bisa banget aku taruh linknya di deskripsi. Udah, ini ya guys. Mulai tuh. Agak ditarik lagi. Enggak tuh? Mau dibeli lagi? Oh, ini kayaknya kuncinya kurang sini ya. Kurang ke dalam. Jadi dia melihat-melihat gitu. Iya, buka kuncinya.